Ko melo ko palampeki umuru'mu, aga si? Pakanjaki passidekkamu. Apa kata Nabi? Pancing-pancinglah rezekimu dengan sedekah. Abbere ko 10 sebbu, maka tunggulah pawale'na naseng Puang Allah Ta'ala, naseng Nabitta, nawala ko Puang Allah Ta'ala 100 sebbu. Cari dalam sejarah, tidak ada, Bu, Bapak Ibu, dalam sejarah Islam bahwa ada orang miskin gara-gara bersedekah. Yang banyak sedekah malah bertambah kekayaannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Eh Musa, de tosi na mungkin wala asugireng nasaba massidekkai watakkaleku. Tidak mungkin aku cabut kekayaannya orang yang rajin bersedekah." Jadi, ko melo ko sogi, sidekka ko. Itu gare sekke e. Mani suruh ki massekke supaya tabura sipana sekketa. Sekke, wekke, sekke, rekke. Ya ko massekke, ko mawekke, ya ko masekke, ko marekke. Ya. Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al mautu babun wa kullun nasi dakhiluhu." Wa qala aidan, "Kafa bil mautil wa'idah." Sadaqallahul aliyyil azim. Bapak Ibu hadirin jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melihat orang mati tanpa menyebutkan kebaikannya orang mati, itu namanya hanya melayat. Tapi kalau datang melihat orang mati dan menyebutkan kebaikannya orang mati, lalu dia berdoa kepada Allah, itulah yang disebut dengan bertakziah. Asal katanya takziah, ahsana yahsanu takziatan. Taksiai, bettuanna akkai decenna lapotto mate. Yang meninggal ini laki-laki perempuan, Bapak Ibu? Laki-laki. Almarhum siapa namanya? Arifin. Bapak Ibu hadirin, maka kalau kita datang melihat almarhum Arifin, maka kita datang bersaksi kebaikannya orang mati. We, kanja'na ro almarhum Arifin wettunna tuo kasi, maka bessa taunna tuli micawa mi bawang, itu namanya bertakziah. Tapi kalau tau mite almarhum na tuda bawang mi, Pak, mega je to makkua, Pak. Lo mita to mate, lo to mita to mate. Nappa aga nabicara, magani seragangnge, de'pi gaga, ka de'pi gaga. Berarti itu hana melayat namanya, Bapak Ibu. Oleh karena itu, kita datang melihat orang mati tidak hanya melihatnya, tapi bersaksi dengan kebaikan kepada Allah. Sija-ja'na tauwe pasti engka decenna, nakia sidece-decenna tauwe pasti engka tassalana, rampe decenna, tenni rampe ja'na. Itulah gunanya kita bertakziah. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, magi ni taksiai tauwe, nasaba iya riasengnge amateang matane. "Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju' wa naqsin minal amwal wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin." Puang Allah Ta'ala naujiki de' naciddi paccobana Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala naujiki anu maringengnge jolo, nainappa ellori anu matanae. Tegai paccobana Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, anu maringang? Pertama, al-khauf. Ayaseng al-khauf, matau. Ibolai maneng yasengnge mitau, Pak. Mitauki narekko pewangngi tanae, mitauki narekko mabbettu bulu'e, mitauki narekko lempe'i. Mape to mitau, nasaba engka amateang koro. Itulah makanya rasa takut itu ada. Tapi yasengnge mitau duang rupa tu. Yakko mitokko ako sewwa-sewwae, abelaki. Mitokko ko ulae aja maddeppe, napittoko matu. Mitokko ako wae aja mulokko e, labuammako. Tetapi ko mitokko ko Puang Allah Ta'ala, addeppeki. Nah, di situlah bedanya. Takut kita kepada sesuatu, maka jauhi. Takut kita kepada Allah, dekati. Bagaimana mendekati Allah? Itu dengan ibadah salat. Makanya idi rupa tau itu nobbiki Puang Allah Ta'ala, kita tellu ki yobbi. Ya. Atau tellu ki nobbi Puang Allah Ta'ala. Pangobbi pertamana Puang Allah Ta'ala, akkilima sesso. Hayya 'alas shalah, yobbi ki ero, pada lolo massempajang. Hayya 'alal falah. Untuk aga? Untuk memperoleh yang namanya kemenangan. Jadi orang yang menuju ke tempat salat adalah orang yang menuju kepada kemenangannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Dia bisa tinggalkan kesibukan dunia hanya untuk meraih yang namanya cinta Allah Subhanahu wa Ta'ala, yarega pammasena Puang Allah Ta'ala isappa. Jadi, tania itu masalah suruga, Pak. Tania masalah neraka. Magi massempajang, melo ka tama suruga. Magi massempajang, mitoka ko neraka. Bukan itu persoalannya. Aga pale? Isappai pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya ko namaseini Puang Allah Ta'ala, napoji Puang Allah Ta'ala, namope ko pellana api neraka macekke mato. Maga Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim itu dibakar oleh Raja Namrus itu, Bapak Ibu hadirin. Subhanallah, dia itu nanre api. Magai? Karena Allah rida kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Makko matotu iki. Iya ko mario ri ku Puang Allah Ta'ala, ai. Namun jadi itu millo nisseng mato, Bapak Ibu. Tapi setengah mati ko millo ku Puang Allah Ta'ala, ko napoji ku Puang Allah Ta'ala. Pasangka batin. Itu isappai pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya, untuk mendapatkan itu, maka pangobbina Puang Allah Ta'ala adalah lima kali sehari semalam. Muallupai Puang Allah Ta'ala ri wettu loro, mapparingerrangi mbo ri wettu assara. Wettu assara muallupai Puang Allah Ta'ala, paringerrangi ri wettu mangaribi. Mangaribi muallupai, paringerrangi ri wettu isa. Isa muallupai, paringerrangi ri wettu subuh. Magi nakkoro, lekki lima kili paringerrangi, nasaba iyatu tauwe to takkalupa memang. Yasengnge rupa tau takkalupa metto tu. Siddimi tau, rupanna mi mega. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, nobbi Puang Allah Ta'ala dengan panggilan yang kedua, namanya panggilan sekali setahun. Akkicita ki nobbi Puang Allah Ta'ala sisa sitaung. Aga iyaro? Panggilan haji. Alhamdulillah, besok berangkat Parepare. Ya. Itu gabungan kayaknya. Nah, mudah-mudahan melo doang apa, mudah-mudahan menre mana matokki tana marajae. Tidak cukup dengan amin, mendaftar ko jolo. Insya Allah. Ya, ko pura mendaftar amin ni, menre ni tu. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini panggilan sekali setahun. Tapi engka tu haji, de to menre tana marajae, engka mato haji talolongang. Haji aga senna iyaro, Bu? Haji miskin. Tega iyaro? Yakko matinroi, nabacai subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nigi-nigi baca yakkiciceng, appalanna padani ko pole haji sibawa umrah. Ini saya dibaca empat kalimat saja ini, alhamdulillah Bapak Ibu. Ya, jadi ko meloki matinro, haji memang ni jolo. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Sudah dapat pahala haji itu. Jadi haji memang itu tauwe, nappa menre di tana marajae. Tapi engka tau haji menre, de na haji rewe. Engka to tau, de na haji menre, haji mui rewe. Engka to tau, de na haji menre, de to na haji rewe. Engka to tau, haji menre, haji matu rewe. Iyana yasengnge haji mabrur. Iyaro pertamae, haji menre, de na haji rewe. Rajin massempajang wettunna ko Pinrang. Isenna pole Mekka, pajani massempajang. Pamegani appalanna. Engka to tau de na haji menre, haji rewe, sempajang mangaribi bawang ko Pinrang. Iyamiro ongkona mangaribi bawang. Tapi pole tana marajae, sukku sempajang lima wettunna. Berarti hajinya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka to tau de na haji menre, de to na haji rewe. Ayena, to makuttu memang na menre tana marajae, de na ga masing onroang. Botting mani. Nah, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kita mau hajinya mabrur. Mudah-mudahan sudah suletta menre di tana marajae, ilo doangi. Bagi-bagi salama, salama lao, salama rewe, insya Allah mendapatkan haji mabrurah. Kemudian Bapak Ibu hadirin, panggilan ketiga. Ini panggilan ketiga. Akhir panggilan ketiga Bapak Ibu, panter. Panggilan terakhir. Aga iyaro? Amateang. Yakko makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Yakko narapi ajjalenna siddi rupa tau, de'na tu gaga laleng le pamaju, nennia le pamunduru. Tapi yasengnge ajjaleng de'na ciddi. Dua. Engka riasengnge ajal muallaqa, engka to riasengnge ajal mubram. Pada-pada nolonga almarhum Bapak Arifin, iyana yasengnge ajal muallaqa, pasti. Yakko pole iyaro, de'na wedding le tunda, Pak. Iya moro sena la nyawana. Itu namanya ajal muallaqa, pasti. De'na wedding le tunda. Tapi ajal yang kedua, engka riasengnge ajal mubram. Yaseng iyaro ajal mubram, ajjaleng anu wedding natunda Puang Allah Ta'ala. Jadi ada ajal yang bisa ditunda. Yakko magi le tunda ajjalengnge. Contoh ya, yakko makkeda Puang Allah Ta'ala, anu, yakko lessuko ko lino, umurumu le pattentu 20 taung. Ternyata narapi 20 taung, de'pa namate. Tattambai umuru'e. Mape nakkuaro? Nasaba engka tellu najama monro akko lino. Pertama, makanjai assisumpungenna. Yang kedua, makanjai sidekkana. Yang ketiga, makessingi paddoangenna. Iyana tellue, Pak, nassabari te namalampe umuru'na lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Anu wedding namate ri wettunna umuru'na 40 taung. Tapi de'pa, mapai tattambai umuru'e. Jadi yang bisa merubah takdir Allah cuma dua. Pertama, usaha. Yang kedua, paddoangeng. La yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. De' napinra toto'na siddi rupa tau, yakko tania alena pinra, reso. Ngerangiro, reso. Yang kedua, paddoangeng, la yutratul qada illa doa. De'gaga mulle pinrai ketentuanna Puang Allah Ta'ala sangadinna paddoangeng. Iye duae bawang pinrai toto'e. Kira-kira makkoi, Boy. Isengnge toto na. Kan iyaro kan ipitte mi to. Isengnge toto. Bennengnge bosi, kira-kira toto aga tapitte? Toto marakko atau toto marica? Hah? Toto aga tapitte kira-kira ko bosi? Toto marakko? Hah? Toto marica atau toto marakko? Marakko. Yakko bosi melo ko pitte toto marakko, accinokko. Usaha senna iyaro. Yakko pale melo ko pitte toto marica, abbosi-bosi no. Itu namanya idi pitte i. Melo ka sogi, Ustaz. Akkareso no, yakko pura ko makkareso lo doakko. Apa de'na cocok melo doang, apa de'na kareso? Coba deh, kayak galu 30 are. Melo doang bawa de'na taneng, masa ko paneng. Makko matotu umuru'e, melo ko malampe umuruku, pakanjaki ni jolo. Iye, agi pakanjaki? Pakessingi assisumpungemmu. Iya ko engka tau nakenna PBB, isi PBB? Yasengnge PBB, pabbombe, sibombe, bombe. Pettu sisumpungengnge. Bapak Ibu, yakko engka tau pettu sisumpungenna, berarti pettu totu dalle'na pole ko Puang Allah Ta'ala. Putus silaturahmi, berarti putus rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro dalle'ta pole ko Puang Allah Ta'ala, cuma melalui orang lain. Dalle'ku engka ko idi, yakko pettu sibombeki, de'ga dalle'ku ko tu. Coba ni, mabbali bola ko gare, musibombe. Iyaro bali bolamu bombe, ternyata engka sijina pole Malaysia. Pole Tawau, ega pamilo nabawa. Engka ga tawamu? Aga pa bombe. Iyana yaseng aja. Pakanjaki sesungguhnya. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Sila artinya tali, rahim artinya kasih sayang, silaturahim hubungan tali kasih sayang. Yang kedua, ko melo ko palampeki umurumu, aga si? Pakanjaki passidekkamu. Apa kata Nabi? Pancing-pancinglah rezekimu dengan sedekah. Abbere ko 10 sebbu, maka tunggulah pawale'na naseng Puang Allah Ta'ala, naseng Nabitta, nawala ko Puang Allah Ta'ala 100 sebbu. Cari dalam sejarah, tidak ada, Bu, Bapak Ibu, dalam sejarah Islam bahwa ada orang miskin gara-gara bersedekah. Yang banyak sedekah malah bertambah kekayaannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh, kisah nyata dari Nabi Musa alaihissalam. Engka ummana Nabi Musa, mabbali bolai, sahaba'na topa, massigi topa Nabi Musa. Pakkere'i. Tapi loko mangolo Nabi Musa, "Eh Musa, loko jolo mapparapa ko Puang Allah Ta'ala belae." Ka magai? Pakkereki, degaga yanu ko, ki. Melo to ka mancaji to sogi. Aga nasa Nabi Musa, "Masiri ka ko Puang Allah Ta'ala meloko, akkareso ko je." Aga nasa, "Jolo, lono jolo ko Puang Allah Ta'ala, mapparapa." Jadi Nabi Musa, loi ko Puang Allah Ta'ala di Bukit Tursina. Jadi, makkedani ko Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, engka jolo bali bolaku, sahabakku topa, masigi topa tesi. Meloi mancaji to sogi, kira-kira magai?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ah, podangngi, toto'na meto pakkere." Jadi, lisusi Nabi Musa, podassi, "Eh, de mulle sogi sappo, mapai, toto'mu meto pakkere." Podassi, "Eh, Musa, de to melo sogi metta, namo sitaummi, asal pura moi urasa mage sengnge sogi." Loi, losi ko Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, de to na melo sogi metta gare, namo sitaummi asal narasakan sengnge sogi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ko makkitu pale taroni, warengngi. Sitaummi tu, ah?" "Iya." Yarenni. Jadi loni Nabi Musa, yare modala ko Nabi Musa, pake modala ya, kareso. Tapi sitaummi tu, ah, ya narapi sitaung, yala pe mengasugiremmu. Alhamdulillah. Makkoro, narapi siuleng, ah, menrene dalle. Narapi duampuleng, mancaji OKB. Tau OKB, orang kaya baru. Oh, begini. Narapi 30, alhamdulillah macakka ni. Narapi 40, bola loppo nakkibua. Narapi 6 ulenna, ai, de gaga sogi ko kampongnge. Narapi 9 ulenna, ai, de sikilo kegani warang parangi bako makkui. Gangkanna magai, Bapak Ibu hadirin? Napodangi lakkenna, "Oh, bapakna, de naga nonroi warang parangi je. Aga ni gorangi?" Makkeda lakkenna, "Ibbu ko siddi bangunang ri wiring watattanae. Nappa sininna iyaro sembako mutaroi. Nigi-nigi to lalo obbii leppang mala gaga. Assidekka bawanni." Pokokmiro. Jadi engkana tau lalo, "Tabe, ala kura ko bolata, alaki koe, alaki, alaki. Engka gudakku, alaki, gratis. Alaki." Ya ko sidra, alako. Ya pokoknya alaki. Alaki, alaki, aga ta poji. Jadi tama. Makkomoro, narapi 2 taung, tatamba sogi. 3 taunni, wae, de gaga sogi. Alena mani Nabi Musa lagi herang. Maja nangka sogi na. 3 taunni roe, asa sitomi kontrana. Tanpa diperintah Nabi Musa, lo si mapparapo, "Eh, Puang, maja nangka pita tambah sogi, wasang sigenne sitaung." Narapi sitaung, yala sugirenna. Mabele, de na napake-pake, tatamba sogi miro. 3 taunni. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Eh, Musa, de tosi na mungkin wala sugirenna nasaba massidekkai watakkaleku. Tidak mungkin aku cabut kekayaannya orang yang rajin bersedekah." Jadi, yakko melo ko sogi, sidekka ko. Itu gare sekke. Mani suruh ki massekke supaya tabura sipana sekketa. Sekke, wekke, sekke, rekke. Yakko massekke ko mawekke, yakko masekke ko marekke. Yang ketiga, ko meloki palampeki umuru'mu, aga si? Parakai paddoangemmu. Ilo doaki, aja muluppo bawa pole masigie. Salam ke kanan, salam ke kiri. Ilo doakko jolo. Coba Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, idi usompa. Wa iyyaka nasta'in, idi onro millau. Nigi-nigi to massempajang de nilo doang matempo. Tapi lebbi patempona yakko melo doa bawa de nasempajang. Aja to mamuruppe. Pamegamo to makkua. Purani mai salam, salam kira. Idi baca Allahumma anta salam, alena aga nabaca Allahumma lantas jalan. Tappa luppe bawammi, sombong, minta kepada Allah. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ud'uni astajib lakum." Illau kombo warekko. Nah, Bapak Ibu, jadi panjang umur ada tiga. Satu, silaturahmi, yang kedua, sedekah, yang ketiga, rajin-rajin ko melo doa ko Puang Allah Ta'ala. Nah, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Puang Allah Ta'ala pancaji amateangnge tania lasa. De taweddikki, magi namate anu, malasa ustaz, malasa maneng moje tauwe, de to namate. Iya ko lasa mpuno tauwe berarti mate maneng to malasae. Na siaga moi gana to malasa de to namate. Magi pale? Narapi memang ni ajjalenna nasaba engka metto mate napancaji Puang Allah Ta'ala. Coba lihat Al-Quran, surah Al-Mulk ayat 2. Aga naseng Puang Allah Ta'ala? Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Iya pancaji amateangnge, wal hayata, iya to pancaji atuo-tuongengnge. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, melo mammite mbo niga tau kaminang makessing amala'na. Jadi Puang Allah Ta'ala pancajiwi. Magi pena malasa tauwe namate, Ustaz? Iya riasengnge lasa, pallollo'na dosa-dosae lo ri watakkaleta iya engkae pura tapigau monro akko lino. Engkaga kira-kira to mapaccing monro akko lino, Pak? Degaga to? Kenapa selalu dikasih kalimat istighfar? Mammagi-magi Puang Allah Ta'ala dampeng sininna dosa-dosata. Namo iya tu dosae maccoppo lettu ko langi'e, yakko engka melo dampeng ko Puang Allah Ta'ala, dampengeng. Allah Maha Pengampun. Makanya Bapak Ibu hadirin, nah itulah makanya ada yang namanya permohonan ampun kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, saya sengaja amateang, de na perlu disappa, aja musappa amateangnge. Passadia bawanni. Ndak usah cari kematian, Bapak Ibu. Kenapa? Mati pasti. Yang harus kita perbaiki, siaga modalata ibawa ko mateki. Engka moga boko-boko. Umur yang panjang bukan di dunia. Almarhum siaga umurna? Berapa? 51, coba. Yang mana umur yang paling panjang? Di kuburan. Engka to ki kuburan 500 ni taung. Ada orang di kuburan sudah 1000. Ada sudah 80, 70. Kira-kira terdengar mo paneta, siaga ni matena ro? Siaga taung ni? Nenena, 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 neneta. Siaga taung ni kira-kira? Umur tadi ko, ai. Bapak Ibu hadirin, umur yang panjang bukan di dunia, umur yang panjang itu di kuburan. Bapak Ibu, di situlah kita lama menunggu. Makanya passadiai. Agani passadia ko meloki mate. Appa bawang ri watakkaleta tajagai. Ciddi, allotta lo yase. Aga pajagana e? Sempajang. Yakko degaga sempajang, icalla tu watakkale ulutta tu. Sempajang mappada laona ulue ri watakkale. Aga pada-padanna, coba ni kade. Yakko engka to degaga limanna, tuo mompaga? Tuo to de? Tuo. Yakko degaga ajena, tuo mompaga? Tuo. Yakko degaga ulunna? Makko matu tu sellengnge, akkisisebbu ko massahada, de massempajang. Selleng KTP. Apakah dia beriman? Tidak. Kenapa? Dia tidak sholat. Coba, Pak. Siaga iganna to akkoi? Kira-kira dalam batas di sini dengan jamaah Masjid Nurul Yakin. Penno ga kira-kira massempajang mangaribi isa? De, gratis to pattama, ber-AC topa, makanya topa karpetna. Pakamaja ko tau sempajang ga? Manessa gratis. Maga pagole unni, 250 nawaja tama, penno topa lapangangnge, sijja topa, depa, tette aruana cule PSM sibawa Persib. Tette eppa, engka memang ni koro mattajeng. Ikala topa PSM. Magani. Muaja topa masigi, Pak, celengan lagi lalo digattama. Mangase topo. Aga pakuttuiko. Ne topa ro modalata ibage lo ahera. Itulah makkeda anre gurutta, "Embo, siperri-perri'na atu tongemmu, sicipi-cipi'na atu tongemmu, siddi bawang de nawedding musalai aga, aja lalo musalai sempajangnge. Aja musalai sempajangnge, namo pekko perri'mu. Aja lalo musalai sempajangnge. Iya ko maperri tono, de to naga sempajang, kambu 2-0. 4-0 lao, anu bawa." Nimi ro modalata sempajangnge. Kira-kira degaga ulu natuo mompa iyaro tauwe. Irupaga? De nirupai. Makkotoni tu sellengnge. Ini rupa sellengnge nasaba sempajanna. Na mega to macca, nisseng agamae, tapi de' nassempajang. Banyak orang sehat, tapi tidak ke masjid. Kenapa? Karena dia tidak walafiat. Sehat walafiat. Apa bedanya? Sehat bisa jalan jauh, 1 kilometer dia bisa jalan, jalan sehat. Tetapi kenapa tidak walafiat? Bolana sideppe masigie, de' siseng nalettu. Sila de' tama. Iya nattama masigie, tende-tende je. Maga punya tama? Malasa pi. Allah. Berapa banyak orang sehat tidak kenal Allah? Berapa banyak orang sehat tidak berzikir? Subhanallah, subhanallah, de'. Maga pinaseng Puang Allah Taala, malasa mani, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Coba Bapak Ibu. Hadirin ya. Jadi, iya, passadia, he. Tajaga lalu lutta. De'gaga alasanna uranewe de' nassempajang, teppu bere. Aga alasanna uranewe de' nassempajang? Ataupuni engka alasang, de'gaga. Makkunrai? Oh ya, makkunrai manessa. Makkai lakkenna, mani massempajang, Bu? Menre benderaku. Makkeda benena, idi, Pak, kau salah satu itu massempajang subuh, aga alasan lakkenna, tappang tiap benderaku. Tadi alasan itu kau pau-pau. Alasan ke iyaro? Iya. Sappa no alasan. Tidak sappa alasan, yo sappa lasa. Nah, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi barakailah. Terjaga lalu ke surutta ya. Sempajang tu, ya. Yang kedua, terjaga watakkaleta sebelah kanan. Aga pappajagana, puasa. Icallai watakkaleta sebelah kanan, yakko de'gaga puasa. Nah, sekarang ada puasa, namanya puasa Zulhijjah. Berapa hari? 10 hari. Mulai tadi. Baik, ko de' ulle, Ustaz? 3 hari saja. 8, 9, dan 10. 8 itu berarti hari tarwiyah, masa tenang. 9, hari Arafah, waktu nanti wukuf di Arafah. 10 Zulhijjah, hari Lebaran. Ya, ko de' mulle tellungesso, duangesso nah. 9, 10 saja. Tidak sanggup 9, 10, cukup hari Lebaran saja puasa. Esso leppereng mappuasaki 2 jang. Boleh pi malleppe, napaki manre. Yakko Idul Fitri, manreki jolo nappa lo malleppe. Yakko Idul Adha, karoba, boleh pi malleppe, napaki manre. Iyanatu wettunna Idul Fitri, de'ga mulle sujue. Magai, manre memang nappa lao. Tumbu tellu, tapi lima. Tambah likkua. Lettu tasidu-sidu. Mattakabbiri, tasidu mompa, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yaseng terri, tasidu-sidu mane, menre mane likkuae. Bapak Ibu hadirin, ya. Ini puasa. Puasa Ramalang. Puasa Syawal. Puasa Syawal ini, Bu, tabe. Menurut mazhab Imam Maliki, ada saatnya puasa Syawal itu bisa menjadi makruh, makerro. Mape na makerro puasa Syawalengnge? Yakko nappai siesso malleppe tauwe, mappuasai bajannae. 1 Syawal, dia lebaran, 2 Syawal mappuasani. Makerro tu. Makruh puasa begitu. Palabe jolo wettu manre-anrewe, ale siminggu limangesso ga anre-anre ko jolo. Aja tapa mappuasa. Melo ni massiara, aja massiara bolaku magai, mappuasa ka. Pettu sisi simpukangi. Kan banyak begitu toh? Nappa sesuai, mappuasa alena. Dengan semangat, oh, ndak begitu, Besti. Kasih lewat dulu 2-3 hari lah. Anda ko jolo, nikmati tu makanan yang lezat. Karena kau sudah 1 bulan. Iya puasa Syawalengnge sunnah mi. Nappa kallana de' pernah lettu. Kallai mo jolo. Ya, ini puasa. Jadi pakanjaki puasata. Ko melo dipasalama takkaleta sebelah kanan, puasa. Yang ketiga, sebelah kiri. Magi sebelah kiri, icallai narekko de'gaga sekke'na. Zakat kan ada dua. Zakat fitrah, zakat mal. To penrangi tellu ni sekke'na tu. Zakat fitrah, zakat mal, zakat mall. Tellu. Zakat fitrah. Ramalang. Werre ipassu. Wedding ga dui? Menurut mazhab Imam Abu Hanifah bisa. Tapi menurut mazhab Syafi'i tiga, Syafi'i, Maliki, Hambali harus beras. Apa yang kau makan itu lebih afdal. Kemudian ada zakat harta, waramparang, zakat mal. Ulawetta 85 gram keluar 2,5%. Tetapi engka ulaweng de' nasu sekke'na, yakko iyaro ulengnge ipake melo botting, panre temme, cera anak, tidak keluar zakatnya itu. Kecuali narekko engka ulaweng ipake mettoi untuk berjaga-jaga. Siap-siap. Melo amma nane massikola, pattamangi ko pae. Melo amma ini bapak na botting pemeng, arengi, pattamai. Itu namanya berjaga-jaga. Ya. Kemudian, sekarang tu penrangi yang ketiga, ada namanya zakat mal, zakat mall. Mari mabbalanca ko mall-e. Ko Sejahtera. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang, dua kaki ke bawah, dua jari ke yawa. Magini callai, yakko de' gaga assisumpungenna, silaturahim. Kenapa? Ini yang berjalan. Ini tu bolana Ogi e. Kita rumah tadi orang Pinrang itu luar biasa, Pak. Masih sekarang masih banyak rumah panggung. Dua tu adenna to? Addeng yolo, addeng monri. Aga bettuanna? Itulah rumah silaturahmi. Addeng yolo, onrona tamu e menre. Addeng monri, onrona punna bola cili. Kalau monri to, yakko de' gaga golla. Itu orang Pinrang bagus gotong royongnya, Bapak. Makanya, ko meloki makanya masih sumpung-sumpung, yakko engka bali bola mabbalu, akko kiro mangelli. Iya, ini tak balik. Yakko bali bola, lo minreng. Sedangkan ini Alfamart na tuju. No, bigo kira-kira Alfamart pa baca doangi. De', musim moje pale. Nah, Bapak Ibu hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang, orang kalau sudah meninggal dunia, kewajiban kita agama ini empat saja, Pak. Memandikan, mengkafani, solati, menguburkan. Ini saja empat agama, yang lain tidak. Memandikan. Tau mate jenazah, aga bedana? Yakko tau mate, berarti de'pa nicemmei. Yakko jenazah pura nicemme. Aga bedana jenazah sibawa tau mate? Tau mate mattajeng, jenazah de' nattajeng. Mana dalilnya? Nabi meninggal hari Senin, dimandikan hari Selasa, dikebumikan hari Rabu. Siangngesso Nabitta? Tellungessoi. Berarti de' gaga pimmalina lapong to mate naliweng siddi wettu. Namega apa je makkeda aja paliwengi siddi wettu to mate tu. Rajin tu massempajang biasa. Wettunna tu rajin mabbere jama, aja paliwengi wettu loro, de' nawedding pimmali lapong to mate naliweng siddi wettu. De' gaga pimmalina lapong to mate naliweng siddi wettu. Iyami tu napimmali narekko tau tuo naliweng siddi wettu. Na iko tu lima wettu muliwengi. De' mappimmaleng alemu. To mate pettu ni amala'na, Bapak Ibu. Sekarang memandikan. Niga wedding cemme lapong to mate? Yakko lakke mate, benena wedding cemmei. Yakko bene mate, lakkenna wedding. Pole tega dalele'na? Nabitta napodangngi benena Aisyah, "Eh Aisyah, baja sangadi ko mate kombo, iyappa murusu jenazahmu." Satu. Yang kedua, wettunna mate benena Ali bin Abi Thalib, Siti Fatimah Az-Zahra. Fatimah meninggal. Aga naseng Fatimah sebelum meninggal, "Ali, baja sangadi ko mate ka, aja lalo pura bali bola ya, iko na murusu jenazahku." Nabi, Sayyidina Ali, alena kafani, alena cemme benena. Artinya, boleh suami istri memandikan jenazah masing-masing. Ya, ko de' nulle benena, de' nulle benena, aga aringi anakna, urane ke koi. Kedua pangkal paha. Anakna de' nullei, tega, arengngi to maccae yang paham agama. Maksudnya paham agama, nisseng makkada, ko cemme ko to mate de' wedding makkue. Terutama iyaro, iya ko cemme ko to mate, teriangka parenta ngerrang ya, ko cemme ko to mate, jalalo mette. Yang ketiga iyaro. Aja mette ya ko cemme ko to mate, aga bettuanna, aja murampe jana to mate. Aja simakara itu mette, aga melo kau melo wae. Engka mento to makko, nappa wege, ngerrang ya, ko cemme ko to mate, aja lao mette. Annang sibawa, de' kan mette, na lebbi mani mettu e. Pakko tu na. Lalu bersedia, makani. Padahal yang dimaksud jangan menyebutkan kejelekannya orang mati. Itu maksudnya. Kemudian sudah dimandikan. Yang kedua, dikafani. Kain kafan warna putih. Dari bendera putih menre to, ko to mate. Bendera putih ka, Bu? Atau bendera bolong? Putih. Mapa yang baju bolong? Kongko to mate? Nah, mana saja itu bendera? Bendera putih, mapa yang baju bolong? Boleh tega jaro. Lebih to mate, niga mate na, yanu indo, arenga baju bolokku. Ada tokka bawa bolokku. Padahal bendera maputih menre. Hitam bukan pakaian berkabung. Empat warna disuka Nabi. Warna putih, lambang kesucian. Warna hitam, warna khusyuk beribadah. Warna hijau, obatnya mata atau warna sorga. Warna merah, napoji Nabitta karena panggilan mesranya Nabi kepada istri beliau, "Ya Humaira." Jadi mangobbi kasih sayang ko beneta, Pak, sunnah. Obbi makanja-kanjae, magi na mega massasa bene lalakke, nasaba tuli sielle'mi, de nasihargai, de nahormati. Kada lakkenna, "Oh, ceddung." Kada to benena, "Aga bulla?" Massasa siko. Sihargai ko. Bapak Ibu hadirin, ya, apa artinya Bapak Ibu? Maka ini warna ada simbolnya. Bukan berarti engka to mate baju bolong. Itu hitam bukan pakaian berkabung. Yahudi Nasrani itu. Nah, itu na to pakai di malam-malam riada. Karena to mate baju bolong, baju bolong, baju bolong. Seakan-akan itulah pakaian resmi, tidak. Rubah itu, Pak. Ya. Kemudian, sudah dikafani, maka yang ketiga, disolati. Sempajang to mate. Urane mate, Ustaz, sileppe'na ulunna Puang Imang. Makkunrai mate, mabbulu tengngai. Magi na sileppe'na ulunna? Satu, supaya nissini jamaah e makkada, "Oh, urane mate, berarti doanya Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Mabbulu tengngai, oh, makkunrai, aja na makkutana, kegi monro imangnge, oh, mabbulu tengngai, batu makkunrai. Doanya, "Allahummaghfir laha warhamha wa'afihi wa'fu anha." Ini senni, itu kodenya. Kenapa didekat kepalanya ko laki-laki? Pemimpin uranewe pole ri makkunraiwe. Magi mabbulu tengnga pole ko makkunrai, pappojinna urane mabbulu tengnga metto. Mabbulu tengngai. Leco-leco ada nero. Ya. Nah, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka salat jenazah paddioloi yakko pura massempajang loro tauwe. Aja si massempajang sunna. Mana di atas hukumnya, Pak? Salat mayit atau salat sunnah rawatib? Hah? Ya, sei fardu kifayah, iye. Jadi, yakko engka to mate, engkani to mate ko masigi e. Na pura massempajang loro, assalamualaikum, selesai doa, patterru sempajang to mate, na aja si massempajang sunna. Magai? Madde tauwe, massui tauwe, padahal melo massempajang to mate, mattajeng si. Coba, yakko massempajang sunna mani tauwe, niga me sitajeng-tajeng. Yakko langsung no, selesai. Magi pale ko massempajang sunna, pura pi. Iyana pura massempajang to mate, wedding massempajang sunna, pajinni memenni. Ini kan banyak masih seperti itu. Purana tu manu, hampir pengumuman, engka tu silessuretta melo sempajangi matu. Bara ko weddingi, ko puraki massempajang loro matu, sunna, pura massempajang sunna, massempajang to mate. Mega to massu. Kita tidak mendidik jamaah kalau begitu. Kenapa? Hukumnya lebih di atas ini fardu kifayah. Paddioloi sempajang to mate. Ya, biasa. Makkatobba kalai, yakko engka to mate, ai, maponco katobbaku, awala palampeki, ko tu to mate mattajeng. Aja kamma kasi isinna suruga, gelisah. Kalau isinya sorga baru ditempatkan, lama di situ. Kita harus segerakan, Bapak Ibu. Ya. Kemudian, pura sempajangi, antarlah dia ke liang lahat. Makanya itu Nabi mengatakan, "Usri'u bil jinnasati." Pasekekini jenazah. Dia makkada pasekekini to mate. Iya ko jenazah pura cemme, pasekekini. Magi ni pasekeki to mate we? Mattajeni amalana ko kiburue, sempajanna, puasana, sekke'na, hajinna, mattajeng maneng. Mudani amalata melo siruntu punnana amala. Yakko mega amalata, yakko degaga. Nah, makkada mami, aja ubawa ko kiburue, onro nakko bolae. Tapi ko mega amalana to, mudani ero. Makanya bawa masiga. Begitu sudah diantar Bapak Ibu sampai ke liang lahat, ukurannya pakai dua, pakai liang, pakai lahat. Ayo seliang, ayo selahat. Liang lahat, liang kubur, lahat calori, onrona to mate matinro. Segi empat ke atas, baru segi empat kecil di bawah. Nah, itu namanya Liang lahat, Bapak Ibu hadirin. Ya. Jadi engka segempa kecil, onrona matinro. Di sebelah kanan ditindis, kiri di atas, wajah menghadap ke kiblat. Ah, begitu tidurnya orang mati. Kalau orang hidup, Ustaz, bagaimana? Dia tidur seperti itu kalau orang hidup sesudah salat subuh, itu namanya obat jantung. Jadi matu kepada sempajang subuh, miring ke kanan, wajah menghadap ke kiblat sebelum keluar dari masjid habis salat subuh. Itu obat jantung. Ya, boleh-boleh jantutta. Apa ciri-cirinya jantung? Ko tu madumba-dumba lo, takko ko tu mappisseng. Ibu ningare kadang-kadang bapak malam kedua duk, duk, duk. Jantung itu, Bu. Tidur miring. Nah, Bapak Ibu hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah dikebumikan, miring madde, mabbere sellekki jolo to. Kenapa kita beri salam di kuburan, Bu? "Assalamualaikum ya ahlal kubur, insyaallahu lahikun." Kenapa kita beri salam? Mari kita beri salam. Satu, karena rumahnya orang mati. Tega bolana to matewe, kiburuwe. Yapo ye, bolana re mate. Iya tiala cere-cere ada makkada, harangi manre na minung ko bolana to mate. Tega bolana to matewe, kiburuwe. Yapo koe bolana re mate. Anre ko. Tadi bolana to mate iye, bolana re mate. Harangi manre, ya ko kalau harangi ye, balana. Pancaji bolana to mate. Harangi manre, berarti harap to monroi. Mubalu, harap toi hargana. Yang diharamkan itu di kuburan, rumahnya itu. Ini bukan. Rumah na tempat mati. Jadi anre ko, ya ko katawamu, ini manessa, ini pa dibukai. Bapak Ibu. Kemudian, yang kedua, kenapa kita beri salam? Karena telinganya orang mati sempurna. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Mulut yang kami kunci rapat. Itulah alasannya kenapa orang mati tidak ada jawaban ketika dia beri salam. Tapi telinganya mendengar. Kenapa? Karena mulutnya dikunci rapat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Benengnge de laca timunna besellekko, pasti nabaliko. Tapi ko nabaliko, lariko tu. Makanya ini kunci ini. Di dunia dia cerewet, begitu masuk di kuburan, ndak ada apa-apanya. Ya, paja ni manenna. Jadi, ko melo manenna, ada namanya kukui. Kemudian, apalagi Bapak Ibu hadirin, sudah itu, maka kita ambil tanah. Berapa kali ambil tanah, Ibu? Tiga kali toh? Aga terbaca? Malah bawa Ustaz. Tanah pertama genggam. "Minha khalaqnakum." Boleh aku yang cajian ni. Tanah kedua ambil. "Wa fiha nu'idukum." Dari sini aku akan dihidupkan. Buang. Tanah ketiga, "Wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Dari sini aku diciptakan, dibangkitkan, dan dikembalikan dari sini. Buang. Aga bettuanna, tigi-tigi malaika e mala tana napancajiki, akko tokki tu mate. Tanata mobbiki, cuma iyaro tanata de napada-pada ampena. Mapede iyaro, mabessa ko Ustaz. Berarti dia diciptakan dari tanah ranking 1. Mabbere lala masoli hargana, mabessa taunna. Mapede bali bolaku, napoji masasae, berarti dia diciptakan dari tanah sengketa, pallagang. Tapi engka bali bolaku, Ustaz, magala mabbalanca, berarti diciptakan dari Tanah Abang. Pole Jakarta tanana iyaro. Tapi engka bali bolaku, Ustaz, magala maccarita, magala maggosip, berarti diciptakan dari tanah longsor. Tapi engka sini bali bolaku liwe, Ustaz. Maga iya lo botting, magala, magala, banda-banda, barongko, gore-gore, nabukku, mana rewe. Berarti dia diciptakan dari tanah timbunan. Iya kong kamakoro pura bani, palabu timbunan itu. Apa aja itu? Nah, Bapak Ibu hadirin, sudah itu kita kembali lisu lo bolae, aga natajang almarhum Pak Arifin, satu rampe-rampe madecenna ke keluarganya. Berapa anaknya almarhum? Empat. Laki-laki berapa? Tiga, perempuan satu. Man bana salasa, nigi-nigi punna ana makkunrai tellu, sessuruga indo ambo'na. Ya Rasulullah, dua ambo nako makkunrai, kada Nabitta, namo dua ambo, suruga mato. Ya Rasul, magani ya, ciddi ambo mi, namo ciddi, suruga mato. Maega pole urane tellu, yakko botting anakmu urane tellu, insya Allah tellu toni balitu makkunrai. Berarti balitu anak mato. Kenapa perempuan? Karena perempuan dimuliakan, diangkat derajatnya dalam Islam. An-nisa imadul bilad wa iza saluhat saluhal bilad wa iza fasadat fa fasadal bilad. Wanita tiang negara, baik wanita baik negara, hancur wanita hancur negara. Jagai ampemu. Apa hebatnya perempuan? Perempuan hebat, sanggup menyembunyikan cintanya selama 40 tahun, tapi tak sanggup menyembunyikan rasa cemburunya meskipun hanya sesaat. Apa hebatnya laki-laki? Laki-laki hebatnya, laki-laki yang hebat bukan laki-laki yang banyak cintanya, Tapi laki-laki yang hebat adalah laki-laki yang sanggup menolak cinta lain untuk mempertahankan cintanya yang satu. Itu laki-laki yang hebat itu. Iya. Bapak Ibu hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, makanya senangkan perempuan. Iya lagi, Pak, Bu. Iya, ko sibu-sibu nangka wettu kue, ubawe ni, ko lo molle, sikatenni lima, ko molle. Tapi dia lepas lima, nama apa? Upanna, upanna lepas sembarang, nala. Oh, katenni lapa, iya aja meleppa, Bu, disko nya gagai. Ya. Pakkoiro. Yang penting no romantis dulu, Bu. Mau di balancana. Ya, sikatenni lima lo ko molle. Aja lo pesangi. Baik, ko disko ngi, ai. Dega balancamu. Oleh karena itu, kemudian yang kedua, apa lagi? Ditunggu doa dari keluarga. Itu doang, karena itu doa sampai. Yang ketiga, melo ko makkaroba, paccoe almarhum, wedding. Wedding ko makkaroba to, itu to mate, Ustaz. Wedding. Lima to tuo, dua to mate. Boleh. Ya Allah, terima karobana yanu, yanu, yanu. Almarhum, ya almarhum yanu. Bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Boleh, Bapak Ibu. Kenapa? Nabi berkurban satu kambing untuk dirinya. Kambing yang kedua untuk keluarganya. Kambing yang ketiga untuk umatnya. Tarimai kolo-kolo karobana umatku, ya Allah. Bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tiga kali. Sekarang umatnya Nabi ada yang hidup, ada yang mati. Berarti orang mati boleh berkurban atas nama almarhum atau almarhumah. Ada yang mengatakan, kalau dia sudah nazarkan dan niatnya, dan dia meninggal dunia belum sempat berkorban, maka keluarganya yang berkurban atas nama dia. Itu boleh, Bapak Ibu, silahkan. Iyaro karoba eppa ajena. Yang kedua ajena tania karoba, pakkanreang. Sapi, bembe. Iya miro, yakko manu, magguru mo maggere. Tania karoba iyaro, de mappadara senna. Ya, oleh karena itu Bapak Ibu, mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وخصوصا almarhum Bapak Arifin Alahatin, niat Al-Fatihah. Iya kan. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين ودمر أعداء الدين إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين يا رب العالمين. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan setiap ceramah hati pun terasa tenang.